Haimena je ting hegi mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu zie 4 tingkum kum 2024 hekeu mai hegi gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. North East Assam State ge CAA hingde kahechibe lam gene lu gai lak ze kezingkeu hezie 9 mai dezaine All Assam Student Union zai ngkau kumi pebau zai pe gu group organisation kecham kechamme protest tew gu lei bebe ziegene Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze CAA lam ge penui ne protest tew ra lei, zaine du kecheîna ne Supreme Court Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki ma pie gai lu ne i de lei ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa de lei ze kacheu lei. North East Mizoram State ge nzimai ge 2.25 crore gu drugs ze nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai drugs runne mak ge chige drugs nimbe tai gene mina hang mengeume chu du nim kam pam de lei ze sa lei. Pakistan kedei ge naikum tingkum kum 2024 kum ge Lok Sabha election bambe chang dadege achau gume du ze Prime Minister hangge kelâng chi gai gu mi chî nchi mak ze bam rei de lei. Kane leuse du chuna Pakistan kedei gu Prime Minister hangge ze Shahbaz Sharif kacheube peu du ze kelâng chi gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Indiaram kedei ge Lok Sabha election hanggene BJP partyme ne list release tew gaibe chang dadege Indiaram kedei gu Prime Minister PM Narendra Modi mission mode ge chunage lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chibe lam ge Indiaram kedei gu Prime Minister PM Narendra Modi zie 10 ne lungki ge pe gu state kecham kechambe state 12 ge tat kai gu lei ze cheu zai chi state 12 tat kaibe ge ze program zene 29 lamui lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath ne sa ze penui ne election ting ge publicme tai ge teseutew ze hesam ze raukeu gai zai rangkeu gaibe ta leine penui ne tewpui kam gai lei ze kacheu de lei. Zai penui ne chunage rang gai zai penui ne chunage tewwangchang makbe ta leine du tewpui dai kam gu lei ze Chief Minister Yogi Adityanath ne sa de lei ze kacheu de lei. Indiaram ge BJP Bharatiya Janata Partyme penui tewziene zai penui kerasane damchi kesang gu lei be chunane publicme du chikam de lei ze Bihar ge RJD party ge pesuitewbe peu Tejasvi Yadav kacheube peu ne sa de lei. Zai chunage Madhya Pradesh ge tingsia zai tingrui ka'nchibe runne mak ze kesakkeube ziegene helu tâtewme ramme gu helu ge mâ helei ling gaibe ramme ze du kesak ne tuâ kam di de lei ze kacheu de lei. Chibe chang dadege helu tâtewme ram ne penui lung i mak ze gari mpui ge chakka jam di du tew de lei ze kacheu de lei Madhya Pradesh ge ze. Indiaram kedei gu Videsh Mantri S Jaishankar ne sa ze chunage AI deepfake ze peranchi kesang ze bambe ziegene securityme hangge du mihingbe kat de lei ze kacheu de lei ze sa lei. Chunage China kedeime ne Pakistan kedeime hangge CNC machine ze lang ze bambe ze Indiaram kedeime ne nîm di de lei ze kacheu de lei. Lu tâtewme ram ne peting ketiebe gene Kisan Andolan, Farmer Movement tew ze bam lube chang kezingkeu zie 14 wang kakedaibe ge Indiaram kedei gu capital Delhi gene helu tâtewme ramme farmerme ramme chige Mahapanchayat ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Mahapanchayat bambe ge ze helu tâtewme ramme farmerme ramme penui gu organisation kecham kechambe hai medai sone du kieme chige wang hero ze ntau ndui gu lei ze kacheu de lei capital Delhi gene. Indiaram kedei ge ze naikum tingkum kum 2024 kum ge Lok Sabha election ze lamui de lei. Zai chibe suage Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne ministerme ramme je rangkia gai ze chunage anui election suage samsa ze zaine mâ nting zai mâ zei pi lu ze samsa ra lei mak lei dezaine ne chunage AI, artificial intelligence gu deepfake ze peranchi kesang zai ran kesang ze bambe ziene mâ nting ra hangge pe gu ministerme ramme je rangkia gai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election gu BJP gu candidate hangge ze BJP sansad Hema Malini kacheube pui du ze pakechumbe ticket ze pei gai kakdai de lei ze kacheu de lei Mathura gene. Zai pa Mathura ge naikum tingkum kum 2024 kum gue pa mata ze tewmi ze tew gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Priyanka Gandhi ne sa ze Uttar Pradesh state gu governmentme mâtatewbe ge peranchi zai chirimlak ze publicme hangge mâtaibe tew kau lei. Dezai nane chunage Uttar Pradesh state ge ze paper leak patbe lam ge ze action kedibe Yogi gu governmentme luleune yi lei ze Priyanka Gandhi kacheube pui ne sa de lei. Uttar Pradesh state gu Chief Minister Yogi Adityanath du ze bomb ne blast tew chat nu lei ze police control room ge ze phone ze tew wang de lei ze kacheu de lei. Helui chî makme ne zai phone number du chuna luine mâ du chî nchi mak de lei ze cheu kane leusi du chuna Uttar Pradesh state gu Chief Minister Yogi Adityanath du tewchat ra hangge damki kakedungbe sam wangchang gaibe chang dadege chunage Uttar Pradesh state ge ze keleu lia ze lamui de lei ze sa lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze EDme ne sam kedi zai kemat ra hangge lu teset sing ze leisi ze pei wangchang gai de lei ze kacheu de lei. EDme suage pes tew ra hangge kane leusi du chuna rei kachangbe Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze EDme suage pes ze lu kat tu tew gai mak re lei ze kacheu de lei. Zai Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwalme ne sa ze penui ne apeireige nnum kansiabe zai penui ne mâ mâ ge neu gai neibe bam lei dezaine du press conference gene penui tew lu ze achu neu lau, i mâ ta leine kakam zai ranglia kam gai gu lei ze kacheu de lei. Kane leusi du EDme ne press conference gene penui ne ngua meeting tew ze zai pes tew mak pelam zane chunage Indiaram kedei gu turambe ki dilangbe ki Supreme Court ge du press conference sing gene meeting tew zai chige ntau herua gai dadege samramme ze tu keleu liabe patchibe ziegene EDme du aibe lam ge ze penui ze du lun kai mak de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State Ayodhya Ram Mandir ge keriekeu hezie 21 mai ge Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne pran pratishtha tew lube chang dadege chunage chige pelane mina lak 80 sune du kieme ne teki wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai ndamai ge Muslimme mina hang 500 sune du kieme ne chige Uttar Pradesh State Ayodhya ge Ram Mandir bambe ge ze penui ne du wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Muslimme ramme ne du pi gai zai chige ngau gai ra hanggene. Namai kezingkeu zie 4 tingkum kum 2024 hekeu mai ting hegi gu ziemme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei. Yeah.